ХӀинца вай шуна тахана дийца даьккхина дерг, къаьсттина суна хьоьгара оьшург, цу заманахь а вай мотт лелош хиларх, хӀинца карара кириллица хӀумаш ца хилархьа а, вай меттан, вай къоман меттан ширалла, хӀинца и кхокх бохуш вара. Хьажа, вай къоман дош ду иза, кхокх дерг, кхин дерг, дога бохург. Важа тамар дерг, тамар тӀанк боху, я тамар тӀанк алахь а, оцу меттан шираллехь кхиболчу Ӏилманчаша яздинчу болу белхаш тӀехь а хьайна ссылка а еш, и цунах дерг дийцахь, шайн карош долчу ахкаршца хӀуманаш дан дерг. ХӀинцалц вай хӀорш и йозанаш кӀезиг карийна ду Нохчийчохь. Ша и нохчийн мотт лелор, меца ураш тӀера дуьйна Идрис ву, Булатбиев, цу тӀехь болх беш, цигахь дуьйна хьабогӀуш, иза ву Хасан Бакаев ву, церан цхьа дешифровкаш еш, царна гочдеш, цигара дуьйна хьадогӀуш, и цу хенахь хилла Ӏеламнах, цара а Дьяконов, кхечара нохчийн маттара ду аьлла, гочдало аьлла, церан надпись ю цигара клинописная. Йозанаш дилла йоза олу цунах. Цигара дуьйна ду, но кхуза вай дозан тӀехь, иштта пхьегӀаш тӀехь карийна цхьа кхо йоцург, хӀинца карийна яцара йозанаш, хӀинца тӀаьхьара шерашкахь, я цхьацца карийнарш петроглифаш ю аьлла, иштта гочдина, кинаш тӀе цига арахецира, петроглиф ю аьлла. Масала, и Зумсар я и гей, кештар, ас кхин ца латийна аьлла. Я йоза хилла, кхин 10-чу бӀешерашкара ду иза, Гуьржийн махкара. Церан Ӏилманчаш цара цхьаьна, цара гочдеш, и царна йоза яздар ца цу кепаш муха язйина ду хьаьжна, царна хан хӀоттало цаьрга цуьнан. Юха гӀалан хан хӀоттало тӀаккха вайга бӀовна тӀехь. Цул кхин хьалхо йина хуьлийла, тӀаьхьо йина хуьлийла дац кхин тӀаккха. Цу тӀехь 10-чу бӀешарахь язйина тӀулг хилча, цу и бӀов хьалхо йина хила йиш йолуш ю кхин шира, но кхин керла тӀаьхьо йина хила хир яц аьлла. Иштта хӀинца хӀора дечиг пхьегӀаш хӀорш, токарный станок олу цунах, чарх тӀехь йина ю хӀорш, хьакха а хьокхуш. ТӀаккха хӀара йоза хӀинца оцу, кху тӀехь и кхокх аьлла язйина, хӀара 10-чу бӀешарашкара ду боху гуьржаша. ТӀаккха и кхин ши кад бара, иштта царна оха и анализ яьккхинера. Америке бахьийтина, институт Джорджия олуш ю Вашингтонехь. Цига анализ яьккхина кхин ши кад бара иштта йозанаш тӀехь долуш, иштта музей дӀабелла бу уьш. Церан 1298 бара цхьаъ, вукхун 1316 год бара. И ши кад бара и ши. ТӀаккха и хӀара 10-чу бӀешар бу, и цу хенахь дуьйна чарх тӀехь пхьегӀаш еш, кхин деш шайн говзанчаш хилла вайн нах. Основной акцент маттана елахь. ХӀа, и мотт, нохчийн маттахь лелар хӀун ду хӀинца, тӀе язйина йолу цӀераш ша ерш нохчийн маттахь ду. И хӀара элпаш, тахана вайн гуьржийн шира элпаш ду, кхин хуьлу, оха тӀехь, масала, и тюркский рунаш олуш ю уьш, я. Цаьрца царна язйина хӀара пхьамтахь хӀара ши тӀулг бу тхан карийна, цхьаъ Москва институт археологии дӀабахьийтина бара экспертиза яккха. Подтвердить деш цара рунаш ю, кхин ю аьлла, иза цхьабена, кхуза хьан чу бан безаш бу. ХӀара шолгӀаниг бу пхьамтахь, и бӀов карийна, цунна бӀовна лар тӀехь карийна бу хӀорш. Цигахь аланский гӀап карийна, тхуна йоккха гӀала, цу заманахь йоккха гӀала ю и шен лаьмнаш юкъахь. И катакомбный олуш долу кешнаш ду цигахь аланаш, уьш грунтовкаш олушнаш ду, уьш 9-13 век олу, цу хан юкъера кешнаш ду цигахь. Аланский, йоккха аланский гӀап леттан ду. ХӀара оцу стохка оцу хӀинца ара статья ю тхан, кхунна араяьлла еш оцу гуьржаша цхьаьний юха цара шаьш перевод йина, вайн даширевский чтение олучохь а гочдина арахецна ю кхунах лаьцна статья гуьржийн кхаа Ӏилманчо. Сурташ дӀадаийтина. Юха хӀара дӀабахийтинера, хӀара Аптис хьабелла бара, Бенкъахь карийна бу хӀара, цхьа петроглифаш тӀехь йолуш кхо-пхиъ тӀулг йолу Аптис хьабелла бара хӀорш. ХӀорш и текст яц боху цара, хӀорш Ӏемаш язйина ю боху. Бераш дац, цо хӀун гойту цигахь, бераш Ӏамош меттиг хилла аьлла. Язъян хӀума дан. Цигахь юха ЧӀебарлахь ялх тӀулг карийна тхуна хӀинца. Церан и окхуша хӀинца апрелехь 21 хила еш даширевский чтенехь араяьлла еш статья ю тхан дӀаяхьийтина, ялх тӀулг бу, и тӀехь йозанаш долуш. Царах иштта цӀераш уьш ю, царна тӀехь, цхьанне тӀехь иза Ӏемаш язйина ю боху цара. Цигахь Ӏамош ЧӀебарлахь, Бенкъахь, Нашхахь, и бераш Ӏамош, доьшуш, мотт Ӏамош меттиг хилла тӀаккха, гойту цо. Мотт-м вай дукха шира ма бу, ураштар дуьйна хьабохуш. Кхузахь а вай окхо белгалдоккху ду, вай цу хенахь, но вай нохчий, вай маттахь язъян а хууш. Цхьаъ йоцург масайтта алфавит лелош гу. Деша нах хилар, язъеш, еша, язъян хууш нах хилар. ХӀинца хӀара, масала, тюркский рунаш элира кхой пхьамтахь карийна йолу. ХӀара санна йолу элпаш царна вай хьалха хьан хир хаза, оха Дон хи тӀехь ло цига, Идал хи цига волу, салто-майский культура волуш ю цига. Цига оцу майяцкий городище цигахь карийна оцуьнций, юха арамейский йоза дуй, оцу шина йозанна царна карийна надписаш ю, уьш, Олег Мудрак бохуш, Институт языкознания Российской академии наук цигара специалист волуш ву и. Цо гочдина, цу тӀехь нохчийн маттахь дешнаш дарах цига говр ю, тӀе сурт диллина, хӀара алаш зоьртал ю аьлла меттиг дара цигахь. Юха налха даьтта бохуш, цхьацца язйина иза, цо арахеца йоккха статья ю, Хазарский альманах волуш цу тӀехь. Цу юкъахь нохчий кхечу къоман даьхкина цо дешнаш, но уьш нохчийн маттахь маьӀна даккхалуш цхьа уже шайн цензура и хилар хир ду, и цхьанна агӀор кхин нохчий кхечу маттана тӀе ца язделлаш, нохчий дуй къобалдина нохчий дешнаш ду цигахь дукха. ТӀаккха вай цо гойту цигахь хӀинца и по Дону, по Волге Ӏаш хилла болу наха, цо ша хьан боху, и цо хӀун гойту, цо исслогӀа бӀешар ду и, исслогӀа, итлогӀа бӀешаршкахь язйина йозанаш ду уьш цу хенахь, вай дуьненан юкъахь иштта Ӏилманчаш кӀезиг хилла бу-кх язъян, еша хууш. А цо хӀун боху, а кхузахь боху, цу нохчашна юкъахь зударий деша хууш хилла, хӀунда аьлча шайн тӀера хьа а вестина, чу хӀун ю хьа ца хьежа, шайн тӀехь кхабанаш тӀехь язъеш хилла церан зударша а боху, шайн чохь хӀун ю дӀайиллина. ТӀаккха церан зударий повально грамотно хилла боху цо. ХӀинца билгалдеш долу муьлха терахьаш хуьлу? Уьш бархӀалгӀа, исслогӀа бӀешераш ду-кх уьш. Аланаш, донской аланаш олуш бу-кх уьш. Уьш хӀинца кхузара дӀабахана бу аьлла, хӀинца Ӏилманах къобалдина ду шу, Кавказера дӀабахана бу дон те. ХӀинца карийна долу тӀулгаш уьш а хӀинца оха, масала, хӀара Крупновский чтени йолуш конференци уьш, хӀара шарахь шоьту, шина шарахь цӀа хуьлуш, разный регионашкахь хуьлу. Цигара опубликовать йинера оха арахецар статья, оха биъ тӀулг гий, кхо цхьа кади бара оха, пхи кел карийна, пхи йоза дара кхин. Цул хьалханаш цхьаццанхьа гочдина ду уьш. ХӀара иштта статьяш арахоьцу тхайн карийначарна хӀинца хӀара тӀехь болуш, оцу гуьржиша вай ма-аллара арахецна, ну хӀара кхин хӀинцалц карийнарш обобщающий цхьа статья ю тхан хӀинца араяьлла дӀаяла гочаш, юха хӀинца апрелехь, хӀинца 21 оха баттахь араяьлла еша. Оцу ЧӀебарлахь карийна болу ялх тӀулг бу йозанаш тӀехь долуш, уьш тӀехь болуш араяьлла еша ю тхан статья. Серьёзнаш.